Chers auditeurs, bienvenue sur Radio Salam dans ma chronique littéraire et poétique Livres ouverts, vers comme la poésie. Je suis Afida Chader et aujourd'hui, je souhaite partager avec vous ce voyage poétique à travers les textes de Zoubida Belkacem, magicienne de l'écriture qui exprime sur la toile avec une grande sensibilité les souffrances, mais aussi la beauté de son merveilleux pays, l'Algérie. Née à Blida, Zoubida Belkacem a suivi des études en lettres classiques françaises et arabes, puis un cursus universitaire en ingénierie agronome. Ses maîtres à penser sont Victor Hugo, Charles Baudelaire, Verlaine, Maupassant, Émile Zola ou encore Kateb Yassine, qui ont profondément influencé ses lectures et ses écrits. Sa poésie est fortement inspirée par la générosité, le don de soi et de beauté. Ses écrits sont limpides et le contenu de ses poèmes est si proche de nous et en nous qu'il nous laisse silencieux dans l'appréciation. Vrais et sincères, ces vers ne vous laissent pas le temps de souffler, mais à la fin du poème, forcément, c'est le temps du soupir. J'ai choisi de vous présenter quelques extraits de ses poésies. Éclaircie. Une éclaircie, bientôt la joie de te revoir, se réveiller enfin d'un long cauchemar, l'instant d'une étoile filante qui brille à la faveur d'une nuit. Juste rattraper ce temps qui fuit, retrouver cette fougue qui nous unit dans les méandres des veines qui palpitent, sentir cette rosée du matin sur tes lèvres douces en satin, ignorer les lendemains incertains, rire à gorge déployée, retrouver nos baisers volés à l'orée d'un chemin escarpé, exulter et se passionner lorsque la vie nous sourit, aussi belle qu'une symphonie, le bruit sourd des battements de cœur, aussi généreux qu'un jardin en fleurs, subtil ravissement, annonciateur des prémices du bonheur. Regarde-moi. Regarde-moi à la lueur d'une oriflamme dans les profondeurs de mes drames pour extirper la noirceur de leurs âmes. Regarde-moi pour te remémorer les durs combats face aux conquérants et leur armada, sur les vagues charriant leurs gravats. Regarde-moi dans ma nudité gracieuse que consume le feu d'une passion audacieuse jusqu'à l'aube d'une liaison dangereuse. Regarde-moi dans ma lassitude et mes débris, dans les sursauts de mes tyrannies, face à l'acharnement de mes ennemis. Regarde-moi dans le bleu azur de ma mémoire pour ne pas oublier mes heures de gloire, mon sang pour récupérer mon territoire. Regarde-moi dans la douce étreinte d'un soir, dans le reflet qui éclaire mon miroir. Un dernier regard pour les empêcher de tuer tout espoir. Rêve. Prêtez-nous vos rêves, nous vous donnerons de la lumière pour sortir sous terre, vous débarrasser de vos œillères. Prêtez-nous vos espérances, nous mettrons fin à vos siècles d'errance, de préjugés et d'intolérance. Arrêtez de nous leurrer avec votre égalité des chances. Prêtez-nous vos titres, vos étoiles et vos lauriers, vous ne serez jamais rien sans vos moitiés, vos femmes, vos mères qui ont tant trimé et veillé. Rendez-nous nos droits, confisqués sous nos toits, malgré nos luttes et nos combats,
car sans nous, vous ne voyez pas. Rendez-nous notre dignité, car sans nous, vous êtes sans vie et sans émoi. Sacrifiez nos existences pour vous rendre roi, aux dépens de nos rêves et nos effrois, nos corps battus et violés tant de fois. Mon désert. Mon désert à moi, c'est cette immensité de sable, ocre et miel, cette quête de soi, jusqu'à sentir les larmes du ciel lorsque le berceau de l'humanité est juste à nos pieds. Comment ne pas se sentir fier et s'émerveiller? Mon désert à moi, c'est ce coucher du soleil et son éclat, c'est ce royaume où je me sens roi, où les murs et les ruines sont chargés d'histoire et de foi. Mon désert à moi, c'est cette plénitude qui me traverse comme une flèche de Cupidon qui me transperce jusqu'à m'incliner par tant de grâce et d'ivresse. Mon désert à moi, ce sont ces contrastes et ces ombres qui surgissent comme des gardiens du temple, me prosterner face à tant de beauté, se sentir infiniment petit face à tant de majesté. Mon désert à moi, mon océan pour l'éternité. Enfumade. Marcher seul dans la nuit n'est pas une réalité qu'on fuit, sur un coup de tête ou un coup de folie. C'est affronter ses propres lubies, ses fantasmes et ses soucis. Marcher seul dans le noir, parcourir les dédales de sa mémoire, sans aucune issue, sans aucun espoir, dans l'obscurité de son miroir, pour ne pas ignorer les tragédies de l'histoire. Marcher seul sous la pluie, à la recherche d'une étoile qui brille, d'une constellation qui luit, être à l'écoute d'un appel, d'un bruit assourdissant par les éclats et les débris. Nous serons toujours poursuivis par les ombres et les cris, hantés par les fantômes du passé, qui ne cesseront de hurler, exhumés des grottes enfumées. Elle dessine. Elle dessine seule sa nuit, éclipsant un reste de soleil qui s'enfuit. Tout en douceur, elle s'étire et brille, nullement inquiétée par les étoiles qui scintillent. Elle dessine seule sa nuit, dans le silence le plus absolu. Un coup de maître, un coup de génie, elle complétera son œuvre jusqu'à l'infini. Elle dessine seule sa nuit, depuis l'horizon qui nous éblouit, dans ce zénith qui nous fait perdre la vue, au moment où nos forces diminuent. Elle dessine seule sa nuit pour glorifier la création de la vie, lorsque la beauté s'extasie, l'instant fabuleux où les amants sont réunis. Elle dessine seule sa nuit dans les abîmes les plus démunis, dans les éclats perdus d'un aveugle qui retrouve enfin la vue. Nous taire. Nous n'aurions jamais dû nous taire lorsque nous serons dépassés de vie à trépas, victimes de violences et de coups bas, sans bouquet de roses ni de lilas, lorsque nous aurons succombé à un ultime coup de glas. Alors nous ne serons plus qu'un vague souvenir ici-bas, rien que de la poussière dans un endroit froid et mortifère, sous des tonnes d'acier et de fer.
Nous n'aurions jamais dû nous taire. Nous aurions mieux fait de prendre la clé des champs, tant qu'il était encore temps. Couper ces liens qui nous retenaient sans culpabilité ni regret. Comment oublier ce jour où tout a basculé, lorsqu'il s'est jeté sur nous pour nous agresser? Nous aurions mieux fait de nous tirer de ce guêpier, tout quitter pour mieux nous protéger. Nous n'aurions jamais dû nous taire, coincés entre amertume et rancœur. Il ne restait plus de place au bonheur. Rien ne pourra nous faire revenir, ni les regrets, ni les souvenirs, ni les larmes, ni les soupirs. Maintenant que nous sommes à 1000 lieues entre ciel et terre, nos bourreaux auront tout le loisir de se complaire. Nous rêvions de grands larges, habités dans une maison sur piloris. Passer le temps au rythme des clapotis, dormir suspendus au gré des flots, bercés par le ressac au bord de l'eau, avec l'illusion d'un bonheur éphémère qui se consume à chaque écume qui se meurt pour apprécier le spectacle d'un jour qui s'éveille. Nous sommes désormais disparus, loin des féeries de couleurs dorées et vermeilles. Zoubida Belkacem.